Anfet, nou finn ariv a enn lot tournan inportan dan realizasion de sa mega proze ki pou revolisionn le sistem de transpor piblik a Moris. Apartir mintnan, se 2770 ray de 18 met sakenn ki pou poze ant Port-Louis e Rose-Hill disi Zilye 2019. E mo bizin dir osi, malgre ki dan sertenn lokazion, ena, mo apel zot bann tet brile, ki ti sey met baton dan larou pou sey anpes bann travo avanse kouma bizin. Malgre tousala, nou ariv kot nou ete azordi. E listwar inn ekrir sa, sa bann tet brile la, ki manier zot inn al mont latet sertenn dimoun. E mo bizin dir li navran osi ki, mo kapav dir, mo apel zot bann lespri feb, ki les zot anbobine par sertin politisien, alor ki nou, nou pe fer tou dan lintere pei, dan lintere de lapopilasion. Alor, lor 32 sit kot Larsen and Toubro pe fer bann travay de fondasion, 148 kolonn de fondasion finn fini fer. 148 kolonn. Napa fini ena okenn problem. Kan al fer 149em, malerezman, enn menol al sede dan Rose-Hill e enn tiyo finn kase. Mo bizin dir toutswit, komite, bann kamarad ki mo'nn mansione, finn zwenn, finn met an plas, finn pran bann mezir, finn pran aksion korektiv, e zordi sa finn deryer nou. Donk, les mo dir avan tou, nou regret sa bann inkonvenian ki finn koze la. E mwa, mo'nn deza dir li dan lepase, mo redir li zordi. Mo prezant nou eskiz pou bann inkonvenian ki'nn kapav koze kan pe fer sa bann travo la, dan sa ka la, a bann abitan ki finn touse. Me kouma mo dir, lasitiasion finn metrize rapidman e finn fer le maximum pou kapav regle le problem o pli vit posib. Antouka, mo dir dan lansam, proze pe inplemante dan le meyer kondision posib. Me mo redir ankor enn fwa, kan ou pe antreprann bann travo de sa dimansion la, de sa kalite la, be, li arive ki ena sertin aksidan ki inevitab, malgre tou prekosion ki kapav pran. E mo fer enn apel a la, sirtou bann abitan de bann landrwa ki konserne, mo fer enn apel pou zot konpran. Premie Minis, nou bizin gagn avek sa bann ray la. Nou pa'nn gagn sans lao. Nou fer la, bon, bon.